Owakwatwa yamanywanga wirbandya muba orukoro mu department y'ebyamataka kandi polisi yatugira ngo hariho mukuru mu district obibizeho kunyakwatwa nabonesa abantu arikubiyaho ebituga. Era twali tuli awo basindikira omuntu omu kwaba bali bemulugunya komu yali amusabye sente alyokamuwa ekyapa kye oba amulage ekyapa kye waba kiri. Bamusindika ne tumuwuliriza nga polisi era ne mukwasa abakola ku nsonga z'ettaka. Olwaleero tufunye amawulire okuva omwami oyo complainant nti akkirizganyiza n'oli agenda amusisinkane amuweeyo kyaba amuwadde alyoka amukolere ku nsonga ze z'okubeera nga afuna ekyapa kye. Ab'okumukwata babanza bayokyesa mu sente ezibaaba nibaza kumuha rero nyakuhereza ekituga kuyaheza kushohora nuko polisi yabejwire bya bulijo kutahamu bakashanga zino mu nshaho batyo bakamukwata bakamutwara wa mukuru wa district y'Isingiro. Have you ever been communicating with that person? Yes. Wakuntera na wala nwakutera tuniza kwiza konyambe. Where my phone is no work checking and they don't even go. Ashabire sente ekituga ahamutaka wanje okumuhereza ekyapa kye kandi ninkimanya gye ngo ebyapa ebyo process yona ekashashurwa yabayo World Bank. So hamya ngo hariho umukozi wanje obirashemerere kuba nashaba umuntu gwena sente. Is it right as an officer to get any money from people? It's not right, but I was trying to help him. Wirbo bwahatakumirwa ha polisi enkuru y'Isingiro obwo kucondoza kuri kugenda omu misho. Gasha kwa Ruth Nuwamanya.